Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Bedma, anda ad nuɣal ɣer kra isallen n ddurt-agi-ni, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa ayen yeɛnan les recrutements, ama les joueurs, ama diɣenni le staff technique i d-renforcer, i tbeddel terbaɛt neɣ tnemhalt n Yazid Yarican i d-yeqqlen deg umkan n tnemhalt n Crif Mellal. Akken teẓram, mi d-yewweḍ Yazid Yarican, aṭas n yimyuraren i d-yewwi, aṭas diɣenni n wudmawen nniḍen ara irenforsin le staff technique. Dɣa iḍelli, ma tebɣam, neɣ uqbel aya, ad d-nini tamezwarut, asleɣmay Henri Stambouli, i d-tettwalim akka dakini, yenna-d di yiwet la vidéo belli iɛǧeb-as lḥal anda i xeddmen, i ttkemmilen aheggi wis sin neɣ le stage wis sin di Lezzayer Tamaneɣt, di Dely Ibrahim, anda yenna-d ama d asensi, ama d annar, tɣiwant n Dely Ibrahim, iɛǧeb-as s waṭas. Yenna-d kulci itteddu akken iwata, yenna-d imyuraren xeddmen mliḥ, ça bosse i d-yenna, yenna-d yeɛni, ad d-iniɣ i les supporters, imsebɣiyen n la JSK, les fans, belli il y a de la progression chaque jour. Mkul ass ttaẓen ar zdat terbaɛt-akini. Donc, Stambouli iɛǧeb-as lḥal, xas akkenni llant kra les pages i d-yewten deg umkan ihi i tettheggi la JSK. Netta yenna-d kulci itteddu akken iwata. Voilà d acu i d-yenna Stambouli, yiwet la vidéo, tzemrem ad terzum la page Facebook provisoire n la JSK, ad twalim d acu i d-yenna, xas akkenni le son, il est catastrophique. Le son iṣubb aṭas, diɣenni llan wid iheddren deffir, ama d lebɣi akka d asawen, imi ara d-steqsin asleɣmay, ilaq ad xeyyren amkan anda ulac lhedra aṭas, u tis snat ad qerrben amikru ɣer usleɣmay bac ad d-iǧaweb akken iwata, u diɣenni win yesteqsayen yettarra-yas-id Stambouli, ama d lebɣi ad yeṭṭef amikru ar ɣur-s, ad t-yefk, ad t-id-yerr, ad t-yefk, ad t-id-yerr, bac ad nsel même les questions, ad sent-nsel akken iwata, les supporters ad as-slen, akk diɣenni, ula d ineɣmasen ttabaɛen akkit d acu ara d-yini Stambouli, axaṭer l'accessibilité ar Stambouli, c'est pas accessible pour tout le monde, donc nettraǧu d acu ara d-yeffɣen s wudem unṣib di la page officielle xas provisoire n la JSK, i yettnerni mkul ass, tettnerni, ur ẓriɣ ara tura ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ ar wanda tessaweḍ, tebda kan tuli mliḥ ar zdat, ad yili tura akkagi d la page akken tt-nwala, tewweḍ déjà 39712 n wid tt-iḥemmlen, 43169 n wid yabunin ɣur-s. Donc, tettaẓ ar zdat s waṭas, xas akkenni, c'est vrai, la page officielle n la JSK mazal ur tt-id-récupérin ara, nettat tuli s waṭas, nettat tessaweḍ normalement ar 314000 n wid i tt-iḥemmlen, aime ça. Wid yabunin, 367146 yimdanen yabunin, donc c'est beaucoup, hein. 365 146 personnes sont abonnées. Voilà, donc c'est une page très importante. Mazal teḥbes deg 15 septembre ar ass-akini, teḥbes ur d-yeffiɣ walu deg-s. Donc, neḍmeɛ ar zdat, bien sûr, ad tivuli. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi d acu i d-yellan akkit di ddurt-akini. Ad nɛeddi ɣer les recrutements, ad d-nini kan lmezwir, imahat d ayen d-yeffɣen iḍelli di la page officielle n la JSK, i d-yanonsin belli Munir Dob, akken teẓram, d yiwen umyurar n la JSK, atan recrutin-t-id bac ad yexdem comme adjoint l'entraîneur. Donc ad iɛiwen asleɣmay. D acu kan, nekkni on est très, très pointilleux imi ara d-inin adjoint l'entraîneur, mais ur d-nnan ara anwa l'entraîneur, ma d le coach, amek i s-qqaren, ma yella d Denis Lafaye, Sṭembuli, Henri Sṭembuli, donc ad yili, akka d-tettwalim dakini le texte i d-nexdem i ukessar, i d-anonsin, Munir Dob iɛedda déjà di la JSK 2013 armi 2014, donc ad yuɣal d netta i d, amek i s-qqaren, d asleɣmay amɛiwen n Sṭembuli, bla ccek n Sṭembuli, voilà. Donc voilà d acu i d-yellan, i s diɣenni officiel diɣenni, tarbaɛt n la JSK txebber-d belli tewwi-d ɣer tama-s, neɣ t'engager, neɣ terrekruti-d un préparateur physique deg umkan n Rudolf i iruḥen ar l'USMA, wakken i d Kamal Buǧennan. Ula d netta iɛedda deg useggas n 2013, 2014, Muɣli Tɣara. Voilà, Kamal Buǧennan, atan tura d netta ara yuɣalen préparateur physique di la JSK. D ṣṣeḥ, yella uqbel aya win imi qqaren Sifax Uday, yettɛawan Rudolf uqbel, meɛna ur neẓri ara d acu i d-yeḍran, imahat ur yesɛi ara, ur d-communique ara la JSK fell-as. D acu kan, ad d-nini belli même pour un préparateur physique, tettexige-d la ligue de football diplôme, ilaq ad yesɛu diplôme fédéral waqil i s-qqaren. Donc ur neẓri ara tura Kamal Buǧennan ad yili yesɛa-t imi t-id-tewwi la JSK, ma ulac diɣenni am netta, am DTS, am usleɣmay, ma ur sɛan ara les diplômes tura di la ligue de football akked di la FAF, ur qebblen ara ayakini, ttexigen des diplômes bac ad ssalin le niveau, le football national. Donc Kamal Buǧennan, d netta tura ara yuɣalen préparateur physique n la JSK. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Tura ad nuɣal ɣer leqdic nniḍen, ffɣent-d ttṣawer, iḍelli teffeɣ-d une vidéo, lḥaqiqa, n yimyuraren n la JSK i ixedmen une séance de vaccination n le Covid, akken teẓram. Donc, i la résidence di usensi neɣ i l'hôtel dihin di Lezzayer Tamaneɣt. Akka d-tettwalim dakini, neṭṭef-d kan une capture d'écran n yiwet n la scène akini, anda ttvaksinin u ttɛawaden imahat la vaccination tis snat. Akken teẓram, le rappel diɣenni xeddmen-t au bout d'un certain temps, ccher mbeɛd ad xedmen rappel. Ur neẓra ma yella c'est une vaccination principale neɣ la, akka d-tettwalim dakini, c'est la vaccination. Voilà. Nettkemmil deg isallen, la JSK attan, imyuraren ttheggin iman-nsen, les échéances n la CAF ttqerriben-d. Normalement, timlilit gar la JSK akked les FAR ad d-tili tin lerwaḥ neɣ l'aller ad d-tili gar 15 akked 17 tuber akini, ma d tuɣalin gar 22 akked 24 ara d-tili, donc ara d-yili timlilit gar les FAR Lmerruk akk d la JSK. Donc, tettheggi terbaɛt n la JSK dihina di Lezzayer Tamaneɣt. Umbeɛd, llan-d les matchs amicaux, ttheggin les matchs amicaux bac ad d-ruḥen ar dakini, ad xedmen les matchs amicaux dihina di Lezzayer Tamaneɣt. Ad d-nefk kan les dates, les matchs amicaux ara turar la JSK. Ass n 2 Tubeṛ ad turar nettat d CR Zawiya. Ass n 6 Tubeṛ ad turar nettat d CS Constantine. Ass n 7 Tubeṛ ad turar contre le Lḥerrac. Voilà. Wakken teẓram, ad t-id-nɛiwed i tikkelt nniḍen, la Coupe de la CAF contre les FAR du Maroc, l'aller gar 15 ar 17 Tubeṛ, yezmer lḥal ass 15, yezmer lḥal 16, yezmer lḥal 17. Le retour, 22, 23 neɣ 24 Tubeṛ, akka d-tettwalim dihina. Donc, voilà, grosso modo, aheggi i wacu i d-ittili ussan-akini, ma nuɣal-d ɣer aheggi-akini dɣa dihina di Dda Ibrahim, nwala yiwet la vidéo, aselway n tɣiwant n Dda Ibrahim yerza-d ɣer la JSK, akka t-id-tettwalim dakini, anda d-yesteqbel imḍebbren n la JSK akked imyuraren, imi d-rzan, yeshel-asen lumuṛ bac ad entraînen dihin, ad xedmen le stage-nsen. D akken teẓram, la JSK textar l'hôtel Holiday Inn, ma d annar tetturar deg unnar n tɣiwant n Dda Ibrahim. Donc, normalement, ɛla ḥsab Henri Stambouli, yenna-d annar d lɛali-t, yeɛǧeb-aɣ akken iwata, akken wen-t-id-nniɣ mi nebda tadwilt-akini, yenna-d diɣenni asensi d lɛali-t, donc d netta s yiman-is asleɣmay i d-iwekkden ɣef tlufa-yakini. La JSK tura tettraǧu ad d-yaweḍ yiwen umyurar n l'Éthiopie, meɛna yar imir déjà win i d-tewwi di Lmali, Doumbia, ɛla ḥsab Compétition, akka tettwalim dakini, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-d belli Doumbia, il affiche une belle forme, d ayen i iɛeǧben i usleɣmay Henri Stambouli, yenna-d normalement d ayen ara d-yawin lxir i la JSK, amyurar-akini d lɛali-t. Ma d amyurar-nni, l'attaquant n l'Éthiopie, fell-as i ɣur teqqel lwelha s waṭas, Muji Kassan Ḥemza, netta yesɛa un problème de visa, mačči ar daki ar tmurt-nneɣ, yesɛa un problème de visa bac ad d-yerzu ɣer, ad d-yerzu, ad d-iɛeddi, ansa ara d-iɛeddi, ma Tunes, neɣ Dubai, neɣ anda, bac ad d-yaweḍ ar da, ilaq-as un visa, u le visa, il faut le justifier. Ma d ayen yeɛnan Ben Saḥa, Ben Saḥa yetturaren l'Espérance de Tunis, ad yili la JSK, iruḥ-as, iruḥ-as, imi CRB iger-d iman-is bac ad t-yawi, ad yili le CRB, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen i nwala, ad yili Ben Saḥa, dayen, tewwi-t le CRB, yewwi-t le CRB ɣer tama-ines, donc iruḥ-as i la JSK, amer d lebɣi ad t-id-tawi la JSK, parce que qqaren fell-as d amyurar n lɛali. Voilà, d wikini i d isallen i d-heggaɣ ass-akini.